Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-boot nia família. Ita hamutuk ho ha'u, ita-nia belun, Pastór Newton Lima. I ita partisipa iha ita-nia programa Conexão Ágape. Programa ida-ne'e ne'ebé ke iha tujuan hodi konekta ita ho Na'i Maromak. I ha'u hakarak konvida ita-boot hodi fó sai informasaun ida-ne'e, vídeo ida-ne'e, ba ita-nia kolega sira seluk, ita-boot mós bele share, bele asiste iha YouTube Cristã Ágape, i depois mós ita mós bele asesu iha pájina Facebook Cristã Ágape Church. Ohin, ha'u sei hato'o mensajen ida ne'ebé ke furak tebetebes, mezmu ita mosu ou ita moris iha tempu ne'ebé ke difisil, ita agora iha tempu pandemia, moris iha tempu ne'ebé ke difisil, ema barak preokupa barak, ema barak hanoin barak, laran-taridu, i ha'u hakarak hato'o Na'i Maromak ninia liafuan hodi enkoraja ita-boot, hodi keta laran-taridu, keta preokupa barak, tanba ita-nia Maromak sei nafatin iha kontrolu. Maromak kontrola buat hotu-hotu. Se ita-nia matan haree ba situasaun, ba problema, com certeza ita sei dezespera an, com certeza ita sei preokupa, com certeza ita-nia fuan sei tuku-tuku maka'as. Entaun, ne'e mak importante hodi ita para uitoan, halo reflesaun Na'i Maromak ninia liafuan. Ohin ha'u sei ko'alia kona-ba atributus divinus ne'ebé pertense ba Maromak de'it. Atributus divinus ne'ebé pertense ba Na'i Maromak de'it. Haree to'ok, iha Yesaya kapítulu 9, versíkulu 6, Bíblia ko'alia katak ita-nia Aman Maromak nia maka rohan-laek. Entaun, primeiru atributu ba Maromak, pertense ba Maromak de'it katak nia maka Aman rohan-laek nian. Nia moris iha eternidade. Nia la iha hun, nia la iha rohan. Ita-nia Maromak boot tebes. Bíblia uza liafuan ida naran Aman rohan-laek nian. Furak tebetebes, aleluia. Dala ruma ita ema, ita preokupa barak, ita hanoin barak. Ita hanesan, dala ruma ita-nia fiar parese ke atu la iha. Entaun, ne'e mak ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi fiar katak ita-nia Aman Maromak, Aman rohan-laek nian. Segundu atributu, ou kedua atributus ne'ebé pertense ba Maromak de'it maka nia imutável. Maromak nunka muda. Haree to'ok, iha Ebreus kapítulu 13, versíkulu 8. Bíblia dehan Jesus nunka muda. Nia nafatin de'it. Hori uluk, to'o ohin, to'o tinan ba tinan. Ita-nia Maromak imutável. La hanesan ita, la hanesan ema, ema muda beibeik, muda beibeik. Hanoin, i dala ruma muda hanoin, ko'alia, dala ruma troka liafuan ne'ebé ko'alia, maibé ita-nia Maromak lae. Ita-nia Maromak nia imutável. Nia nunka muda, sei nafatin, ba nafatin. Amen. Buat ne'ebé ke nia promete, nia kumpre. Ketiga, o terseiru atributu ne'ebé pertense ba Maromak maka nia onipotente. Aleluias. Podér hotu-hotu iha Maromak nia liman. Mateus kapítulu 28, versíkulu 18, nu'udar onipotente, poderozu, Na'i Jesus maka Na'i ba liurai sira hotu, ba na'i sira hotu. Entaun, ita-nia Jesus, ita-nia Jesus, ita-nia Salvadór, nia onipotente. Jesus iha podér hodi hamate vírus, Jesus iha podér hotu-hotu. Entaun, ita presiza fiar fiar katak Jesus sei nafatin iha kontrole ba buat hotu-hotu. Depois tuirmai, keempat ne'ebé ha'u hakarak aprezenta ba imi, Jesus, ita-nia Maromak, nia maka onisiente. João kapítulu 16, versíkulu 30, Bíblia dehan, nia hatene buat hotu-hotu. Onisiente hatudu katak nia hatene buat hotu, ou buat hotu-hotu. Molok hodi ha'u hanoin, nia hatene ona saida maka ha'u hanoin. Molok hodi ha'u ou ita ko'alia, nia hatene ona saida maka ita ko'alia ou saida maka ita hanoin. Nia hatene buat hotu-hotu. Nia onisiente, nia hatene buat hotu-hotu. Depois tuirmai atributus ne'ebé pertense ba Maromak de'it, nia maka oniprezente. Oniprezente katak iha fatin hotu-hotu. Maromak iha ne'e ho ha'u, Maromak hamutuk ho ita agora. Maromak iha nasaun sira seluk, Maromak oniprezente. Bíblia dehan, maka mundu tomak iha Maromak nia ain. I Bíblia mós dehan, universu tomak maka sai hanesan kadeira Maromak nian. Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot ne'ebé ke akompaña ita-nia programa Conexão Ágape hodi nafatin fiar iha ita-nia Maromak. Nia maka Aman rohan-laek nian. Nia maka imutável, nunka muda. Nia maka oniprezente. Nia maka onipotente. Nia maka onisiente. Ha'u hakarak halo orasaun ba ita-boot hodi nafatin hakbesik an ba Maromak ida-ne'e. Ba Maromak ne'ebé loos. Sei iha tan atributus Maromak nian. Maromak kriadór, Maromak halo buat hotu-hotu. Buat ne'ebé ke ema halo, Maromak halo. Maromak maka fó matenek. Maromak maka entrega matenek. Ha'u, ita, Maromak maka halo. Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot iha momentu ida-ne'e hodi hakbesik an ba Maromak. Iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 33. Buka primeiru Maromak. Ita-nia Maromak kriadór, ita-nia Maromak oniprezente, onipotente, onisiente. Ita-nia Maromak Aman rohan-laek nian, eternidade nian. Entaun, ha'u hakarak hatete ba ita-boot, nu'udar Maromak nia oan, metin iha Maromak to'o Jesus fila fali mai. Ha'u hakarak halo orasaun ba ita-boot. Señór Jesus, ha'u abensoa kada ema ida ne'ebé ke akompaña vídeo ida-ne'e. Señór Jesus, haraik Ita-Boot nia bensaun ba sira, hodi Jesus nia naran. Ita iha uma hatán, amen. Graças a Deus, se ita-boot hakarak partisipa, bele haruka mensajen, bele fó ita-nia komentáriu, ita-nia sujestaun, i com certeza, ha'u sei haksolok tebetebes, ou ha'u kontente tebetebes hodi hatán. Obrigadu barak, Maromak nia domin, Maromak nia bensaun, Maromak nia grasa hamutuk ho ita, hamutuk mós ita-nia família. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.